Hello, hello, hello. Anai kâo quay phim mơguah. Anai, anai, tui dŏ. Tŏ bui. Tŏ bui. Anai, liên hoan gơ̆p mơi kơ nao tĕč phara. Nao tĕč pơkŏn yơh. Chia tay yơh hrơi anai anai. Ăn mừng chia tay. Ngày anai ăn mừng chia tay gơ̆p mơi. Liên hoan. Liên hoan ba chia tay, anai, anai, hrơi anai, anai, tŏ bui. Lăng anai bui kơ anai, kâo quay bui kơ anai. Anet hă prŏng kơ thâo anŭn. Ñu lĕ 90 hă? Anai, anai đi. Bơ anai, anai bui brơi anai. Anai, anai. Čô anai, čô anai blơi bui. Pơ ča bit anŭn 50 kơ, 50 ký, pơ anŭn mơi mă prŏng đĕ anŭn 80 ký. 50 ký anŭn khen sô yơh. Anet, anai. 200. 200, anai, anai prŏng. Anai, thâo anai, anai, lăng anai kơ anai, anai, sang anai. Anai, bơla sang sĭ bui anai. Tui anŭn. Anai, anai. Tui lĕ. Bak, bak. Gŏp năm čăp pran. Ngă gĕt gŏp mơ̆ čơđeh. Gŏp mơ̆ tơ ƀĕnh, virus anai. Anŭn anai, kŏ ñu năm anai kơ tih tơ mơ̆n anai, klon kơ anai, anŭn ta klông ñu hă klih. Anai mơ̆ng. Lah, anŭn ta klông. Lĕ anŭn mă, mơ̆ng hŏng teh ôh. Pick up heo. Ya lah. Pă ñu hă? Ba. Ok. Prŏng lah. Anai, anai klông anai mă. Dua kơ mă Milan. Krin din đu găt. Cho mi Milan thôi. Lĕ tăm dua yơh. One đĕč ah, check one đĕč. One apa lah? Apa? Anai mă, anai pŭ ñu mă. Pŭ găt. Yang kơ tih anai, mă. Wah. Okay, close. Ơi, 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 ơi. Nă sơi ƀai ñu. Pô anai, pô. Ui, ya Allah. Oh my God. Very big. Very tall. Oh, thank you. Thank you. 250. Mă prăk ah. Mă prăk anai. Yua ƀing lĕ, ƀing čơ̆. Jră, prŏng đŏk tơ lah. Ia, sĕt roi. Gih blah blah. Tơdang. Rŏng jăm rai. Ƀơi đam phư, hă. Hă, pô tih, al, al, anai, anai. Sĭ tă ăm, hăng anai čô lĕ. Ñu reh lĕ weh mah anai, ta čô anai. Ta hmâo apui ga anai. Apui ga ƀă ta nao tŏ anai. Apui anai ta čô rŏ apui mah then anai, čô rih. Čô anai. Ta blơi pioh ôh čô tih anai. Anăm ta čô apui. Blơi pioh răk lĕ kơ. Čih čih ba klĕ ôh. Rĭm ta čĕt čoh ƀơ̆ng anai, anai, kơ gĕt. Mă lĕ koh lă. Sĭ lĕ anŭn tah tal anŭn ŏm pơ dih tŭ bê tăng. Anŭn yơh ñu krañ klĭ, ta ŏm krañ ôh, tĕ lĕ. Anai, kuai anŭn bui anai. Lŏk lĕ koh, prŏng lah bui anŭn, yua kơ ñu lŏk lĕ ta čuh mă lĕ ta prŏng anŭn. Lah. Tui anai gĕt. Kơ tih mi prŏng ŏm mơ̆t lah, tŏ mơ̆n lah. Ê, anŭn. Kơ anŭn lah, mi prŏng khuă lĕ đĕč mi ŏm hrơi. Tŏ hă pih tơnăn lah. Anŭn tŏ, tŏ ŏm ang.